Dvyaq gvray mòngkà tashìlv́m kà vgō nø dvmø̀ gvray pèò shvlá vtvng gønpaq chv́ngkàngpè Yesu Kristu wa we mòngkà kèní yv̀nglv́m weí. Gvrayí rvtø̀ gø̀m ráì ke angcè pè dèzv́rā daqshà nø ang svng nø dvrá lv̀ngpv̄ngø svmaré tiqmèí shøq yà ngà. Galati 4 tut 4 ciq taq shø̀ nòe. Gvrayí gvn yà ngà rvtø̀ gø̀m ráì kvn dvrá lv̀ngpv̄ngø vl we shìwvt cèrì dvpvt nvng núngshì yà ngì svmaré tiqmèí shøq yà ngà. Ang yalòng nø Kristu nø vsvng í daqì dang dvta nò we íe. Yohan 3 tut 16 ciq, nv̀mlat nv̀mpv́ng 3 tut 15 ciq taq shø̀ nò lòng íe. Svmaré dvyø̀ dang tvnuò we yv́ng lúnshìe. Yalòng nø gvrayí mònggàng vsvng kaq shìwvt mvrà kèní chutchv́nglv́m rvt nø íe. Gvray shv̀mná høpnøt cv́ngzàcè kaq vnalv́m tvle nø vsvng shvléshì daqì nø Yehowa gvray jejú gønpaq vtvng í we Yesu Kristu mvdv̀m vnaá mì. Wervt nøngmaq lutshìlv́m í yà ngì. Gvrayí èpv́n èmv́n yv̀ngshà kà mvta we vsvng rì kaq gvray angí ni Yesu dvzá rò nø èchá ngìe. Angò shv̀mná høpnøt nø angcè lòngzà Yesu Kristu mvdv̀mø vnaá mì. Ang nø ngv̀nshà vsvngí dvshá dvré nøngmaq tvle dvkiò nø shì yv́ng høq tønshì bǿì. Shìá mì nø dvgv̀m vdóngø køm bǿà. Ang vdè pà gø mvbø̀n dvgvp ang lamboqrì svng ngà nø ngv̀nshà rì wur taq shí vduv̀me. Inìgø vshø̀m ni wani taq zun longe wae. Ang jǿng ni Yesu Kristu shø̀n dø zun yà ngì we íe. Dèni nøngmaq góngsha bv̀nlì narì nø gvray kaq noqì vzø̀ mì we nø vkàng Yesu zun lú ngì ni íe. Yalòng nø shì we cáng Satan pè wur kèní lutshì bǿshà we gvrayò jejú gønpaq èí yàìe. Yadv́ngte vpǿ we jejú nø kayv́ng kamvril taq gø mvlúnshì gvray jejú rvt lú nì we jejú wa íe. Galati 4 tut 4 ciq yv́ng shø̀ nò kà íe. Vrá kàngpè Yesu chíng kèní nøngmaqí lúná mì we jejú gønpaq rì v̄le. Rø gø mvtǿmshì we íe. Shìwvt mvrà waqā bǿì kv́mnøt kèní ang svng vjú røtshàì kvt nø mvrà dèshvngàìe. Záyv̀ng angpv̀n pàní vpv̀n gø dèbānāìe. Vrá gvray angò shanshér pvlàcèí nøt shvlø̀m we mvrà tánā we tvrà dvtú we jórnònggùn lú nì we nø kàngpè Yesu Kristu chíng kèní gvrayò vpǿ vtvng we jejú gønpaq shvlá vtvng we gønpaq lú nì we íe. Cv́ngzà wàngcè vsvng pv̀n vrv̀m í dv́ngte nø gvrayí kàngé nø cáng tvrà, cáng Satan pè dvpvt dvgǿaò we gàn svmi tìdøm móngdàn svng dvjálv́m dvciq lvpat dvshàlv́m móng kèní lutshì dèzv́r bǿshà lòng nø gvray angò shóngnøt mvrézānøt kèní kàngpè Yesu Kristu nø angò jejú gønpaq íe, èchá ngì we íe. Yalòng svng gvrayò jejú gønpaq a lò we íe. Vrá vná mvdaq màná dø̀mrø gvray jejú íe. Nøngmaq svng èchá ngì we nøngmaq dvpvt góngsha shvléshì we chv́ngshú pè gø kàngpè Yesu Kristu íe. Wervtnø nøngmaqí kàngpè kaq svng shvgùni we vrá nø Yesu zun bóy wàì we, oqà wa bóy wàì we, Krismas bóy wàì we yarì nø nøngmaq shvngø̀mré vle we angni høqshaq gvray gønpaq svng vtoshì nø nøngmaq dvbùì we íe wa lòng laq mànáí yarì kèní nøt raq mvrv́lshàì wa nø nònggùn vzíkéì we na ròe pàmvrà.